Yetwa mbitagwa Josephine wa Kathurima ndi rwang'ine rwa NCCK Eastern Upper Region Meru County Coordinating Committee na inkugwatanira na rwaria ruria ruomba kwejanwa ni chairperson wetu rukonie mantu jara jenderete ndene ya nthiguru yetu ja BBI na ouga itukwenda kithomo muno na aja mashinani ikenda riria tukaumara kuga BBI tukamenya BBI kuga atia na tukamenya imbiongwa iriki BBI so tutekinyeri tuteritani na tutekomenya na ibwega muntu kwamba komenya nikenda kombo kujukia itagaria riria riagirite tukuria ati referendum ya BBI maoni nejetu ebwirite kwija nyuma ya kithurano kia mwanka jwa 2022 nitugucoka tukaraithiriria riri romba kiri stakeholders bonthe ati kiri stakeholders bonthe ba Kenya tukuga ati tumbe gwika thiri ndene ya nthiguru yetu Kenya na guti muntu no omwe ubwirite gukua ni untu bwa BBI iraitite na mbere kana kithurano kana mantu jangi jakimiriga jara yomba kwithira jarungamite nontu bwa kugaurania Kenya kwou atukuromba na njira ya kwinyia turitanwe mantu jau jatucokere naja mashinani kenda tukomba ku make decision njega turitani na twamenya ngacoka nkagwatanira na rwaria rungi rwarua runthe rukonie BBI kugaurania antu tore kikundi giki kia NCCK itukwenda kuromba antu betu bethirwe gitari onthe bari na gukiriria na bagitumagiria urumwe gatigati gitu nikenda tukethera turi na ngwataniro na tukathithia mantu jonthe tugikiraga Murungu na tugika kinya tongeria betu baba tutongeretie njarene cia mwathani nitugire nitite na mbere ku divide ya Kenya ni onto kwina team mwanya iria igwatite murengo mwanya kwina team iria ikuga BBI ni bwirite gwita na mbere kinyere abatithomete bamenya ni mbiriku bakameki maoni jau na kwina bara nao bakwigua a Kenya ni babwirite kwamba kuthomithwa na bamenye ni mbi igwitwa BBI na ni mbi ndene yebuku ria BBI kiri mantu yabetete kuringira kura ni tukuromba na kuga ati already BBI ni rikitie kugaurana Kenya ende kuriona kanya kario kairi kagucokia mantu jaja na gucokaniria antu betu tukomba gwitana mwito jumwe jwina thiri no kiri no tongeria bura bwagirite.